Ndikondreni namene mukonera Mibawa Television pa nthawi ino choyambirira tipepesekaye kuti tayimitsa ndandanda wa mmene ma programs athu amakhalira madzulo ano kuti tikupasireni tsatanetsatane wa nkhani imene kukhalira ya kusowa kwa ndege imene anakwera Vice President wa dziko lino. Taona nkhani yamba kuzungulira cha kumadzulo kuno koma pa program imene ya gwedegwede Bambo Steve Kunda Banda anathamanga nafufuza kuti kodi kukuchitika zotani. Tinawo kuti atifotokozere pa information imene apeza kuti kodi kukuchitika zotani. Muli bwanji Banda? Ndili bwino kaino. Tili bwino. Nkhani yomvesa chisoni Bambo Banda imene yakhala kuyamba kuzungulira cha kumasana kuti atifotokozerani chikuchitika ndi chani. Kuyamba zimangofika ngati mphekesera mwina round 1 2 kuti ndege yomwe inanyamula Vice President sinafike ku Mzuzu International Airport. Nde maripota amati ya mwina yabwelera ku Kia because iwo amenera kuti apita kakheno pamwambo wa maliro ku Nkatabe wa malemu Rafika Sambara. Ndithu modi timu yawo yonse imwe amaenda nayo magamoto awo anatsogola kufika kale kumeneko achitetezo malokoso analipo malingana ndi maripoti omwe tinalandira. Pano vuto ndokuti kumalawi kunoko to get information pena pa zinthu zina zimavuta. So timangozipanga treat ngati mphekesera chabe ndekuti yabwirira komano madzulo ano pomweno nkhanija tinayamba kuti yamba kukula ifeso ndikuyamba kuona kuti kodi tifuse kuti nde tinazayimba kufusa mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawata ndege yodi sinafike ku Mzuzu kulankhulana kwake mlankhula motero nafusa so amene spokesperson wa MDF nongoti apapagidwa issue statement kuchoka kwa Secretary to the President Cabinet kena kuti naiona yomwe kunena kuti iwowa akuziwitsa dziko lino kuti ndege ya mtundu wa ya Malawi Defense Force yomwe inanyamula Vice President pa tsiku la pa 10 June pa 9 ndipo imayembekezera kutera 10 mama wa tsiku lero pa Mzuzu International Airport imene iyi yasowa ndipo amekomanda General Valentino Phiri anaziwisa president wa dziko lino za nkhani imene iyi kuti atumiza asilikali awo kuti akambe kugwira ntchito yofufuza. Statement imene yabwera mina tikaona from 10 mina ndege yamba statement imene yabwera mina patatha almost mina 7 to 8 hours mina zili mphekesera chabe pakati pano chomwe tili nacho ndiyo kuti yasowa tingodziwa kuti yasowa koma zambiri akhala akutuuza mwina akuluakulu aboma tingopempha kuti akuyenera kupanga information azitipatsa update sanga 40 ndege yomwe inanyamula ndi munthu wankulu ndithu komanso mnali anthu ena 9 omwe mayina awo sitinatsimikize pakati pano sinali okha ndi anthu ena 9 ndiyeno atikhale kupatsa komanso Malawi Police Service yatumiza anthu meneko ifeso atakhala athu kuchoka Mzuzu branch athamangira kumeneko kuti atiuze atidziwitse kuti chikuchitika ndi chani mwina athu mongodabwa kuti chikuchitika ku dziko ndi chani pakati panopa kuli nkhani dziko lathu lino la Malawi ndege yomwe inanyamula Vice President wathu 9 mawa wa lero kupita ku Mzuzu kwa mafuna kapitile ku Nkatabe kwakhala nawo pamwambo wa maliro wa Rafika Sambara kuti imembeza kutera pa 10 mama wa tsiku lero imene sinafike ku Mzuzu kumeneko inasowa timati pali machini omwe amaona zakaunikidwe ka ndege kuti mine asowa so timva zambiri tingoikiza mapemphero kuti tigwirane tikhale limodzi koma tingopempha kuti amalawi mitima ili mwamba akufuna kudziwa chenicheni chachitika ndeno tipempha akuluakulu aboma kuti ngati pali information ilenso ifunika azikwanitsa kutulutsa akwena kuti akwaniritse kumapatsa update amalawi saphunya social media page athu masopano patikhala tupatsana zambiri zokhuza nkhani imeneyi koma chachikulu ndiyo kuti tigwirane manja tikitsane mapemphero kuti kafukufuku ofufuza za kusowa kwa ndege kumeneko kuyende bwino ndithu chabwino tathokoza timangofuna kungokhala ndi chithunzithunzi kutengera kuti anthu amathauthamanga kumalemba zinthu zambirimbiri pezoda alemba information yawo amene ali titidikire amene azitipatsa information imene tisongolemba kufuna kuthamangira kulemba zinthu tichuke chani zimene zimakazula kuika muzoti munthu usale ndoti ndiwakubanja ali ndi abale yake maso president wa vice president wa dziko lino pato amene ndangambakala so president wa dziko na khaso lendo wake omwe amayenera kupita ndithu
ku Bahamas kumeneko kumwe kuna zina zotani zochitika kumeneko. Yes. Ndeno tingopempha kuti tikhazikitse mitima pansi tisafalitse nkhani zabodza pali anthu IMDF kapena Minister of Information kapena mwina office ya president kan vice president omwe azitipatsa information imene ikaenda polisi ndi ma media houses amene ali ovomerezeka odziwika adziko muno tingotsatira zimenezo zoti zinthu ziyende bwanji kumatisapezere momwe ofalitsa nkhani zabodza kuti tithamangitse anthu ena mitima chomwe tingatero maso tipemphe koma kuti information azitipatsa update kuti pano tili mote kuti mwina voto la dziko lathu lilibe mwina ndege za helicopter mwina koma tikhulupirira kuti ntchito yo lusaka yofufuza kuti kufufuza iyenda mwa jango amwe atitsogolera. Chabwino tathokoza pambanda kuti magawana nafe za mmene nkhani ikuyendera. Kungobwera chabe kuyimitsa ma program athu mene timachitira madzulo ano kuti zangokupatsirani nkhani imene ikuyendera kuti kodi kunjako kuchitika zotani. Mina ambiri timaona kudzera ma social media platforms osiyanasiyana koma nkhani yayikulu ndi imeneyo kuti ndege imene inanyamula vice president wa dziko lino yasowa koma pakadali pano ikusakidwa ndithu akuifufuza kuti mwina angayipeze motani. Chonde chidwi chathu chonse chikhale koma media houses ovomerezeka komanso kuboma kumene angamatipatse information yoyenera. Pakadali pano ngati dziko tigwirane manja kupemphera kuti ayi vice president athu athe kupezeka ali moyo. Pitizani kuona ma program eno atsatira ine Ndisena Dumbula wa Steve Kono Banda amene amatifotokozera za zinthu mmene zikukhalira tapita.